Siacun tuzaan ah caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hla kan sak piaktu Sia hi cungah lunglawmhnak tampi kan nei a hlasakmi ṭha hringhran hla kan hruaitu nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha lunglawmhnak bia kan chim ka duh. Cun tuzaan ah ka hin biakinn khat tein Pathian bia ngaih ding in a rak rami nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Kan rak rat hnawhchanmi Pathian bia hi kir hram ko u. Bawipa nih nan rak rat hnawhchanmi nan thinlung nih a lammi a bia fiannak in pe ko hna seh ti kha zeidang hlan ah vun chim ta ka duhmi si. Hika zawn ka dir ah khan hnulei pawl kha nan ka hmu kho lo i hika hin ka dir ahcun nan ka hmu kho deuh lai tiah ka ruah i zan cu a cungin kan rak dir lai. Whiteboard kha an ka chiahpiak ko nain whiteboard vun ṭial ah khan cun caan kha a kal ngai i mah caah khan whiteboard kha ka rak hman lem lo nak si. Zan i whiteboard tu kha kan rak lak i zeimaw tete zoh a herhmi tete cu ka zawn tu hin Pa Hram nih a rak kan piah piak chih te ko lai. Zan zan ah thianglawr mithiang mi hna laknak kong kan chim cang i i tuzan ah hin kum sarih harnak kong kan chim lai. Mithiang mi hna laknak a vun dih bak in khan hi vawlei i a cang dingmi cu kum sarih harnak hi si. Cucaah cun kum sarih harnak hi zei ruang ah dah a tlun lai, a tlung tak lai ma timi pawl hngalhfian hi zumtu kan caah hin a biapi ngaingaimi si. Cucu tuzan ah hin a fiang khawh chung fiang in rak cawn khawh kan i zuam hna lai. Mi cheukhat nih cun Pathian cu a ṭha tukmi si, dawtnak Pathian si i zeitindah a sermi minung cu cu tluk i a harmi kum sarih harnak cu a kan inter sian lai. Kum sarih harnak hi a taktak si lai lo tiah a timi an um tawn. Hnangam ngai in an um tawn. Dawtnak Pathian a sinak le kum sarih harnak kha cu aa kalh tuk a si lai lo tiah a timi tampi an um. I nang na tong bal na tong ve bal lo cu ka thei lo i ningcang lo tuk luammam i khuasami a sual tukmi minung hna pawl kan hmuh hna tikah zeiti awk kan hngalh lo i Pathian sining law an cei hnga tiah kan ti caan khi a um tawn. Nang na ti caan a um ve a um ve tawn ma dek? Pathian sining law tiah kan ti caan khi a um tawn. Pathian nih hin zei ruangah dah dantat hna hnga lo, zei ruangah dah a zoh sawsawh ko hna hnga tiah kan ti caan hi a um tawn. Le cu bantuk pawl vialte cu hi kum sarih harsatnak tangah hin zeitindah Pathian nih phisin a timh, zeitindah tawlrel a timh hna timi tiang khan fiang tein kan theih lai. Cucaah cun tuzaan i kan cawn dingmi hi a biapi ngaingai i lungsau tein kan ngai ṭi hna lai. Tuzaan ah hin kum sarih harsatnak kongah chim ding le cawn ding tampi um lai nain zei ruangah dah kum sarih harsatnak hi a tlun hrimhrim a hau timi a puanh pali tein tuzaan ah hin rak langhter khawh kaa zuam lai. A puanh pakhatnak pakhatnak ahcun Pathian a hlawtu Pathian kha hramhram loin a hlawtu vawleicung minung vialte hna sin i Pathian thinhunnak a langh caan kha a si. Ka nolh ṭhan lai. Pathian kha hramhram in a hlawtu minung vialte hna dantat caan kha kum sarih harsatnak tiah kan timi cu si. Hihi Pathian hi a lungsau ko ee, zei ruangah dah a thah hna hnga lo, misual hi a zoh sawsawh ko hna hnga, dan a tat hna hnga lo tiah kan rak ti tawnmi kha zei ruangah dah a si tiah cun velngeihnak caan chung a si lio ruangah a si. Pathian nih vel a kan ngeih lio caan a si caah khan kanmah minung hna nih thah ai tlak ko, hrem ai tlak ko tiah kan ruahmi zong mithmuh piin direct in Bawipa nih a hrem hna lo i caan a pek ve rih hna nak a si. Asinain cu velngeihnak caan cu thianglawr bak in a dih lai i thianglawr a dih hnu ahcun kan Pathian kha misual cungah vel a ngei ti lai lo. zaangfahnak a ngei ti lai lo i minung sualnak kha aa tlak ning bak in kan Pathian nih dan a tat cang lai. Cucu kum sarih harnak kan ti cu si. Kan Pathian hi a thin a hung ve tawn. Biakam hlun chung, Biakam hlun chung kan zoh le bang ahcun Pathian thinhunnak hi tampi kan hmuh i Hebrew holh in chemah tiah an ti. Cucu Pathian thinhunnak tinak si. Kan Bible Biakam hlun cauk ah khin voi za le voi 60 le voi kua bak Pathian thinhung, Pathian thinhunnak timi hi a lang. A tam ngaingai. Biakam Thar ah hin Greek biafang in orgy ti si i Pathian thinhunnak ti ve ṭhiamṭhiam si i voi 20 le voi hnih a lang. Cucaah cun Biakam Hlun zongah siseh, Biakam Thar zongah siseh, kan Pathian hi a thin a hung ve lengmang. A thin a hung ve lengmang, a ai a puang ve lengmang ti hi fiang tein kan hmuh khawh. Mah belte kan Pathian hi zei bantuk caan ah dah a thin a hun timi kha naih deuh tein vun zoh ta hna usih law a pakhatnak ah Biakam Hlun ah zei ruang ah dah kan Pathian a thin a hun, zei caan ah dah Pathian nih a thin a hun tawn timi te kha kan vun fianter ta hmanh lai. Biakam Hlun ah hin Genesis a ngan paruk in kan vun rel tikah a hme pakhat in pasarih karlak ah khin Pathian thinhunnak kong kan hmuh. A ṭialmi cu hitihin si. Relnak pali te khan ka vun rel hmanh lai. Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng in a khah kha a hmuh tikah minung ka rak ser hi minung ka rak ser i vawlei i ka rak umter hna hi kaa ngaichih tiah a ti. A thin a hang tuk. A tanglei kan vun rel tikah cun ka sermi thilnung vialte hi an dihlak in ka thah hna lai tiah kan Pathian minung sualnak ruang i a thin a hunnak kha kan hmuh. Hika zawn ah hin kan Pathian caah zeitluk in dah minung sualnak kha thinhun lo awk ṭhalo, thinhun hnawh awk tlak a rak si timi kan fian khawh nakhnga hitihin ka vun hrilhfiah hmanh lai. Genesis a ngan pakhat le pahnih ah khin sual a rak um rih lo caah Pathian le minung kha an rak i kom tuk. Eden dum ah khan Pathian kha a rak ṭum i minung he lam an lengṭi. An hawikom bia an rak i ruah. Asinain Genesis a ngan pathum ah sualnak a rak lut ciammam i cu sualnak nih cun minung kha a khuh, a uk, a control i sualnak nih ukmi minung nih khan Pathian hnu a chit. Genesis a ngan pali, panga, paruk ah cun Pathian kha minung nih hnu kan chitnak kha fiang tein kan hmuh. Cucu Genesis a ngan paruk kan hun phanh tikah cun minung misual hna nih khan Pathian hnu kan chit lawng kha si ti loin khuachia he hawikomhnak an rak tuah. Genesis a ngan paruk a hme pakhat in kan rel tikah Pathian fapa hna le minung fanu hna kha an i kom i fa an hring ee ti. Cu an fale cu mi nganpi pi an si. Bible hrilhfiah ṭha tein kan zoh tikah Pathian fapa timi khi a tawinak in ka chim ahcun khuachia fale an si. Khuachia, khuachia le minung kha an i kom. Khuachia le minung nih khan fa an hrin. Cucaah cun mi nganpi pi an rak chuahnak kha si. Khika i Genesis a ngan paruk i khuachia fa le minung fa hna nih fa an rak hrinnak hmunhma khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai a ngan 16 i Khrihfabu kong a rak chimnak hmun Caesarea Philippi timi hmun khi dawh si cu. Caesarea Philippi timi hmun hrawng khi si i cuka hmun cu Biakam Hlun chan ah hin Basan tiah an rak auh i cu Basan timi hmun cu hlanlio chan ah cun vawlei tang khuachi khua luhnak innka tiah an rak ti. Cucu khuachia hna pawl i an umnak khualipi, khuachia hna an ṭhawnnak khualipi a rak si i cuka ummi khuachia hna le minung kha An i kom an i kom i lakfa an rak pawi, fa an rak hrin i mi ngan pipi an rak chuahnak a si. Cucu Genesis a ngan pakhat le pahnih i minung le Pathian an i komh tuk ning he khan vun tahchunh u law Genesis a ngan paruk ah Pathian kan kaltak lawng si ti loin khuachia Pathian ral vialte lakah ral ngan cem khuachia le minung kha fa an hrin, an i kom, an ṭhu an um ṭi. Kha tikah minung nih khuachia tu an i thim cang, keimah an ka hlawt i khuachia tu an i thim cang ti Pathian nih a hmuh tikah a thin a rak hung tuk. Cucu Biakam Hlun i Pathian thinhunnak kan hmuhmi a si. A thin a rak hung tuk. Cu bantuk ruangah cun kan Pathian a thin a hung. A pahnihnak ah Genesis a ngan 19 kan rel tikah Sodom le Gomorrah khua kan hmuh hna. Cu Sodom le Gomorrah khua kong ah cun kan Pathian a thin a rak hung tuk ve i caang 33nak kan rel ahcun hi mi hna an sualnak hi ti Bawipa nih a theih cang i Sodom khua hi hrawh awkah a ka thlah ee. Sodom khuami hna an sual ning kha nu le nu, pa le pa tiang an rak sual cang mah lio ah khan vancungmi tiang kha sualpi an rak timh. Cu tluk bak i Pathian thianhlimnak, Pathian nawlbia, Pathian biatak zeihmanh ah rel loin hramhram bak in vancungmi zong nih cawnpiak len zongah zei ah rel hlah, Lot nih cawnpiak len zongah zei ah rel hlah, Pathian zong zei ah an rel lo i minung zong zei ah an rel lo, sualnak lawnglawng bak kha aa hruh chihmi Sodom le Gomorrah a zoh hna tikah khan kan Pathian a thin rak hung a lung rak fak tuk. Cucu Biakam Hlun nih Pathian thinhunnak a langhter ning si. Sual ruangah hin kan Pathian a thinhung tawn. Amah sermi minung hna nih amah kan hlawt i sualnak tu kan i thim, sualnak tu kan i tlaih caan ah hin Biakam Hlun ahcun kan Pathian hi a thin a rak hung tawn ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Kha Biakam Thar ah Biakam Thar ah zeitindah Pathian thinhunnak a langh ve timi kha tawi tein kan vun zoh ṭhan hmanh lai. Rom a ngan pakhat a min 18 in 19 karlak ah zeitin a ti tiah cun sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak cu vancung in a rung lang i minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah khan a rung tlung. Biakam Thar zongah hin Pathian thinhunnak hi minung sualnak ruang ṭhiamṭhiam a si. Minung kan sual tikah hramhram in a duh lomi tuah kan i thim tikah Pathian kan cungah a thin a hang ti hi Biakam Thar nih fiang tein a chim. Rom pakhat 19 kha ka rel ṭhan lai. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo. Cucaah dan a tat hna. Hika zawn ah hin minung nih Pathian biak awk tlak a si zia, thangṭhat awk tlak a si zia fiang tein an hngalh ko nain hramhram in biak lo le sunparnak pek lo kha an i thim caah khan kan Pathian a thin a hung e tiah a ti. Cucu Biakam Thar i kan Pathian a thin a hun ning cang si. Cun Roma ngan pahnih a nge panganak ah khan hitin ti ṭhan. Asinain na lung, nan lung cu a hak i a ṭhawng. Cucaah Pathian nih a thinhunnak le ding tein bia a ceihnak cu na sinah a phan lai. Lunghak, lunghakmi le lungṭhawngmi hna ruangah hin Biakam Thar ahcun kan Pathian a thin a hung tawn ee tiah a ti. Lunghak timi hi sual i ngaichih duh lo si. Na sual ti zongah ka sual lo a ti pengmi khi Pathian hmaiah lunghak, lungkhawngmi, ngaichih a duh lomi, mah kha minung pawl hna ruangah khan Biakam Thar ahcun kan Pathian a thin a hung ti kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cun a donghnak ah Johan Thawngṭha dal thum caang 30 le caang ruknak ah hitin ti. Fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa nawl a ngai lomi paoh cu nunnak an ngei bal lai lo i Pathian thinhunnak cu an cungah a um la a tlung lai. Jesuh Khrih kan zumh lo ruangah hin Biakam Thar ahcun kan Pathian a thin a hung fawn. Kha kha vialte kha Biakam Hlun i Pathian thinhunnak le Biakam Thar i Pathian thinhunnak vialte kha vun fonh u law zeidah chuak tiah cun zei bantuk caan ah dah kan Pathian a thin a hun tawn tiah cun a sermi minung hna nih biak awk tlak thangṭhat awk tlak a sinak vialte zong kha kan hngalh dih ko nain amah biak amah nawl ngaih kha i thim loin hnu kan chit i hramhram in Pathian ral a simi Satan duhnak tu i nun kan i thim tikah khan kan Pathian a thin a hung tawn pakhatnak. A pahnihnak ah misual vialte khamhtu ah a kan pekmi Fapa Jesuh Khrih kan zumh lo ruangah hin kan Pathian hi a thin a hung tawn ti hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cu Pathian thinhuntertu minung vialte cu atu chan atu caan zongah hin kan Pathian nih fung in ṭhuat thluahmah, dantat thluahmah hi, thah thluahmah hi a kan duh ko na tein Jesuh Khrih thisen ruangah velngeihnak innka pi kha aa on lio a si caah kan Pathian a kut aa sum. Cucu velngeihnak caan kan timi cu si. Atu ah hin kan Pathian a kut aa sum, a thin a hang tuk ko nain a kut aa sum. Velngeihnak caan a si ruangah zeiti maw tal in an sual an ngaichih lai i Jesuh Khrih lei ah an rak kir ṭhan te ko lai tiah a kan hngah liopi si Pathian. Cucu velngeihnak caan kan timi a si. Cu velngeihnak caan cu thianglawr ah a dih lai i thianglawr a dih sin bak in khan misual mi hna cung i kan Pathian thinhannak kha a buar bak in aa buar cang lai. A buar bak in aa buar cang lai. Cucaah kum sarih harnak cu zei ruang ah dah Pathian nih a tlunter tiah cun amah thinhantertu le lungfahtertu vawleicung misual vialte hna kha an sual ning bantukin dantat a duh caah kum sarih harnak a tlunternak a si. Kan fiang lai dah tiah ka ruah. Cucu kum sarih harsatnak a tlun hrimhrim a hauhnak a ruang pakhatnak a si. A pahnihnak ah zei ruangah dah kum sarih harsatnak a tlun hrim a hau tiah cun profet i rak chim chungmi bia ning tein kan Pathian nih tlamtlinter a duh caah kum sarih harsatnak hi a tlun hrim hau. Profet chimchung bia an rak chimchung ning tein a tlin khawh nakhnga ding caah kum sarih harsatnak hi a tlun hrimhrim a hau. Ka hin pa ram nih mah kha ka a vun kan show piak lengmang lai i hika zawn hi a vun a hnulei deuh a hnulei hnulei a vun sau pah i fiang deuh tein ka chim chim kai zuam lai rang deuh tein chim ka zuam lai i a har deuh mi si caah tlaih khawh tu nan rak i zuam ve lai lungfim deuh tein nan vun ngaih ta hau lai. Kum sarih harsatnak kong hi Biakam Hlun profet Daniel nih khan a rak chim chung cang. Daniel chan kha Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih Jerusalem a rak lak i sal i a rak kalpi hna lio kha si i hlan liopi kha si cang. Hlan liopi kha si cang. Mah lio chan ah khan Daniel cu Babylon ram ah Jeremiah nih a rak chimmi Israel mi hna pawl saltannak ding kum kum 70 chung sa an tan lainak ding kong kha a rak rel. A rel thluahmah Jeremiah cauk pi kha rel. A rel thluahmah lio ahcun e ya Prophet Jeremiah nih Israel miphun kum 70 sal ah nan tang lai tiah a rak timi hi kan saltannak caan kum 70 a tlin deng cang ṭung tiah a lung a hung peng. Mah caah cun Pathian sinah thla a cam. Bawipa, zeitik ah dah kan saltannak hi a dongh lai tiah Daniel cu thla a rak cam i Daniel a ngan pakua a hme pakhat in 19 karlak ah khin Pathian nih a vancungmi hmang in Daniel cu a thlacamnak a rak leh. A thlacamnak a leh i caang 20 le caang linak ah khan a timi cu Daniel, nangmah le na miphun Judah miphun le nan khuapi Jerusalem caah zarh 70 Pathian nih aan pek ee tiah a ti. Zarh 70 aan pek hna ee tiah a ti. Cu zarh 70 cu Zei zeitik in dah aa thawk lai tiah cun caang 20 le caang nganak in kan rel ahcun Jerusalem khualipi remh ding i nawl pek caan bak in khan cu zarh 70 cu aa thawk lai e ti. Jerusalem khualipi remhnak ding caah khan zarh sarih nan rau lai i tiah a ti. Zarh sarih nan rau lai i Jerusalem khualipi kha zarh sarihnak ah khan remh lim a si lai i zarh sarih a vun dih bak a vun dih bak in khan zarh zarh dang aa peh ṭhan lai i zarh kha zarh hnih tiah nan rel ṭhan lai i a zarh 60 le zarh hnihnak ah Messiah Jesuh Khrih a thi te lai i tiah. Cucaah cun Jerusalem khualipi remh ding i nawlpeknak a chuah caan thawk in khan Messiah a thih tiang kha zarh 60 le zarh kua a rau lai i tiah a ti. Ṭha tein ngai u. Zarh 60 le zarh kua a rau lai i tiah profet Daniel sinah khan a rak chim cu a rak chim cang. Le hika hi zarh timi hi Kum zarh a si. Ni zarh a um, kum zarh a um. Hebrew nih zarh an timi cu pasarih lawngte pasarih fonh pasarih lawngte tuai khat tinak khi si. Pasarih tuai khat tinak khi si. A unit of seven an ti. Pasarih tuai khat ti khi zarh timi cu si. Cucaah cun hika hi Daniel nih a rak hmuhmi zarh hi ni zarh, ni sarih i zarh khat ti si loin kum sarih i zarh khat a si. Kum sarih pakhat kha zarh khat tiah auhmi zarh a rak si. Cucaah cun Jerusalem khualipi remhnak ding ca i a rak pekmi hna zarh sarih timi kha kum 40 le kum kua tinak a si. 7 into 7 kha 49 si cu mu. 40 le kum kua tinak si. Le cu cucu zeitik in dah aa thawk tiah cun Nehemiah sin i Persia siangpahrang Artaxerxes timi pa nih Jerusalem khuapi na va remh lai timi nawl a pek kum in khan aa thawk. Cu kum cu zeitik dah si tiah cun BC 445 kum si. Pahram mah kha zong nan kawl piak la na hmuh te ko lai. BC 400 le a hnu khi a hmailei bia khan a hramthok lei ah khan um lai. BC 445 kum ah Jerusalem khualipi remh dingin nawl peknak kha a rak chuak. Cu kum in cun an vung kal, an vung kal i Jerusalem khualipi kha an rem, an rem i sau tuk te khan rau. Sau tuk te khan rau i mah Jerusalem khualipi an vun remh dih hnuah khan atu i Biakam Hlun chan khi ai vun i peh. Biakam Hlun le Biakam Thar karlak ah khin Malakhi le Matthai karlak ah khin kum 400 chung Pathian Thiang Thlarau nih minung sin i bia a rak chim lo caan ai peh hoi. Kha hnu ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a rak rat kha si. Cucaah cun mah Artaxerxes timi Persia siangpahrang pa nih Jerusalem khualipi remh dingin nawlbia a rak chuah kum BC 445 kum bak in khan Hi kan vun rel, kan vun rel i Jesuh Khrih a thih kum AD 33 karlak ah khan 33 tiang ah khan ti lai mu. Atu i kum khat i ni 300 le ni 60 a ummi in kan hun tuak tikah kum zeizat dah chuak tiah cun kum 400 le kum 83 a chuak. Cu kum 400 le kum 83 timi cu kum zarh in kan vun ṭhan ahcun zarh 60 le zarh kua bak te si. A sullam cu Profet Daniel sinah Messiah a thih bak ah khan zarh 60 le zarh 9 aa lim te lai. Zarh 60 le zarh 9 nak ah Messiah kha thah a si te lai tiah khi Daniel sin i Pathian nih a rak chim chungmi kha a chim ning tein a tling tinak si cu. A zarh 60 le zarh 9nak bak te ah Messiah Jesuh Khrih kha thah a rak si. Le Messiah Jesuh Khrih thah a si bak in khan velngeihnak caan kha aa thawk. I atu tiang hi cu velngeihnak caan chungah cun kan um. Hi velngeihnak caan chungah hin zei ruangah dah atu i zarh 60 le zarh 9 a dih cang i a zarh khat te a tangmi zarh 70nak te kha zei ruangah dah aa peh lo kan ti ahcun Daniel sin i a rak pekmi zarh 70 timi kha Daniel a ngan pakua a hme 24 in 26 karlak kan rel ahcun na mi Judah miphun hna caah zarh 70 ka pek ee tiah a rak ti i Judah miphun hna ca lawng bak ah zarh 70 ka pekmi a rak si caah atu i velngeihnak caan Jesuh Khrih a thih le thianglawr karlak hi Judah miphun ca lawng ah si loin vawleicung mi vialte Jentail mi vialte ca zongah velngeihnak innka, khamhnak conak innka, Pathian vel hmuhnak innka aa on lio caan si caah hin hi kum sarih harnak kan ti lengmang mi a tangmi zarh khat te kha aa din. Kan kan theithiam maw? Aa din. Velngeihnak caan ruangah khan aa din ta. Jentail mi hna ca i khamhnak caan innka a kan onpiak caan a si ruangah khan aa vun i din ta. Cucaah cun kum sarih harsatnak kan timi cu velngeihnak caan a dih bak in khan Judah miphun hna caah a rak chuak dingmi khi si. Judah miphun hna caah a rak chuak dingmi si. Cucaah cun Jeremiah a ngan 30 a hme pasarih ah kum sarih harsatnak cu Jakob tefa hna ca i harsatnak caan tiah a auhnak a ruang cu si. Jentail mi hna caah tuahmi si lo. Judah miphun caah tuahmi harnak caan, Judah miphun hremnak caan a si ti kha hika zawn ah hin vun langhter ta ka duhmi si. Hi kum sarih harsatnak le Daniel zarh 70 timi hi a saunak in chim ahcun a saupi in chim khawh si nain atu ka vun chimmi tiang khan a fiang ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun kum sarih harsatnak hi zei ruang ah dah a tlun hrimhrim a hau kan ti ahcun profet Daniel nih Artaxerxes siangpahrang pa i Jerusalem khualipi remh dingin nawl a rak pek kum bak in Nan rel nan rel lai i kum zarh zarh 60 le zarh kuanak a kum in kum 400 le kum 80 le kum thumnak ah Messiah a thi te lai tiah a rak timi a chim ning tein a hung tling i cu velngeihnak caan a hun i pe i Velngeihnak caan a hung dih thianglawr a dih bak in khan a tangmi kum sarih a zarh 70nak te kum sarih harsatnak kan timi pi a hun i peh dingmi kha Profet Daniel chim ning tein tlin a hauh caah a tlin hrimhrim a hauh caah kum sarih harsatnak cu a tlun hrimhrim a hau ti kha a pahnihnak ah kan vun fianter khawhmi si seh law kan in chingchiah ko lai dah tiah ka ruah. Ka zawn te kha a biapi ngai te kha a pathumnak zei ruang ah dah kum sarih harsatnak cu a tlun hrimhrim a hauh tiah cun Judah miphun vialte kum thongkhat pennak caah Pathian nih kum sarih harsatnak hmang in a timhtuah hna, a sersiam hna a hauh caah kum sarih harnak cu a tlun hrimhrim a hau. Kum thongkhat pennak kan timi hi Judah miphun hna sinah Pathian nih a rak kamhmi si. David fapa nih a pen lai, a pennak cu daihnak in a khat lai, A pennak cu zungzal in a hmun lai tiah a rak timi kum thongkhat pennak Judah miphun hna ca i a rak kamhmi kha Judah miphun hna pawl nih a taktak i an co khawh nakhnga ding caah hin kum sarih harnak hmang in Pathian nih Judah miphun pawl kha a sersiam hna lai, a thlen hna lai. Cucaah cun Judah miphun sersiamnak ding caah hin kum sarih harnak hi a tlun hrimhrim a hau ti kha a pathumnak ah fianter ka duhmi si. Judah miphun hi kan Bawipa Jesuh Khrih dirhmun sangpi le siangpahrang dirhmun in a rak rat dingmi kong lawng hi an rak theih i dirhmun niam tein vailam cung thih dingin a rak rat ding kong hi an rak thei ti lo. Cucaah cun a voikhatnak kan Bawipa Jesuh Khrih a rak rat lio ah khan Judah miphun nih an rak zum kho lo. An rak cohlang kho lo. Mi cu kan siangpahrang dingah aa tlak lo an rak ti bak. I mah caan thawk khan nihin ni tiang hi Judah miphun nih Jesuh Khrih a ra cang, Jesuh Khrih misual caah vailam cungah a thi cang timi hi an zum rih lo. A mak ngaimi cu velngeihnak caan chung a si ko nain Judah miphun zeitluk in dah Jesuh Khrih zummi khamhnak comi an tlawm tiah cun vawlei cungah hin atu lio ah Judah miphun hi million 18 le million 15 le point riat an um ti si. 15 15.8 million an um ti si. Judah miphun maw? Asinatein cu million 15 le pariat Judah miphun vialte chungah cun khamhnak a comi Jesuh Khrih a zumi a hrin ṭhanmi hi a tam cem ah minung tingkhat le thongkul tluk lawng an si an ti. Cu tluk bak cun an hrin ṭhan lo Judah mi hi. Annih nih an ruahchanmi cu kum thongkhat pennak lawng bak kha si. Siangpahrang bantukin Jesuh Khrih nih a kan uk te lainak kong lawng te kha annih cu an ruahchan i a voikhatnak teidornak he a rak ratnak le kan caah a thihnak kha zumh an i nautat, an cohlan duh lo caah nihin ni ah Judah miphun vialte lakah hin a hrin ṭhanmi hi tingkhat le 20 hrawng lawng an si. Cu tuk bak cun hrin ṭhanmi an tlawm. An lungkhong tuk, an hrin ṭhan kho lo. E asinatein Biathlam a ngan 21 a hme pariat le a ngan 22 a hme 15 nak kan rel tikah cu kum thongkhat pennak chungah cun Jesuh Khrih pennak chungah cun mifir, misual, damiah le hrin ṭhan lomi an lut kho lai lo ti si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hrin ṭhan lomi an luh khawh lo ding a si ahcun Israel mi pawl vialte kha a lut kho dingmi hohmanh um dawh an si lo. Anmah caah le timhmi si fawn. Kum thongkhat pennak kha anmah caah timhtuahmi si fawn. Anmah caah ser dingmi si fawn. Asinatein annih Judah miphun pawl kha an hrin ṭhan lo caah kum thongkhat pennak chungah khan a lut kho ding an si hoi lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih kum sarih harsatnak hi Judah miphun vialte kum thongkhat pennak chung i lut awk tlak hrin ṭhanmi an si khawh ve nakhnga ding ca i sersiamnak le thlennak caah a tluntermi a si. Kan fiang lai dah tiah ka ruah. Cucaah cun a pathumnak kum kum sarih harsatnak a tlun hrimhrim a hauhnak a ruang cu kum thongkhat pennak lut kho ve dingin Judah miphun pawl sersiam an hauh caah kum sarih harsatnak hi a tlun hrimhrim a hau ti kha a puan pathumnak cu si kha. A palinak hika zawn hi a donghnak si i zei ruangah dah kum sarih harsatnak cu a tlun hrimhrim a hau tiah cun thianglawr ah aa tel lomi vawlei minung vialte a donghnak cem sual ngaichihnak caan Pathian nih pek a duh hna caah kum thong kum sarih harnak hi a tlun hrim a hau. Thianglawr ah an i tel ti lo. Asinain kan Pathian cu dawtnak Pathian a si caah sual i ngaichih i khamhnak conak caan a donghnak te kha vawleicung misual vialte hna sinah Pathian nih pek a duh hna caah kum sarih harnak hi a tlun hrimhrim a hauhnak a ruang si ti kha hika hin hun langhter ka duhmi si. Kha mah kha pali kha kum sarih harnak a tlun hrimhrim a hauhnak a ruang a si. Kha kha nan fian a si si ahcun a tanglei ah kan kal lai. Kha tiang nan fian ahcun a tanglei ah kan kal lai. Kum sarih harnak hi zei ruang ah dah a har khun tiah cun a pakhatnak ah Pathian thinhunnak kha full bak in a langh caan a si caah hin kum sarih harnak hi zeidang harnak he aa lo lo. Aa lo hrimhrim lo. A har tuk. Biathlam cauk zahan zan zongah tlawmpal ka chim cang i Biathlam cauk a ngan por a ngan paruk in a ngan 18 karlak kan rel tikah kum sarih harsatnak chung i a tlung dingmi Pathian thinhunnak kha a dotdot in kan hmuh. A dotdot in kan hmuh. I asinain cu harsatnak vialte cu ṭhen thum in ṭhen a si. Pa Hram nih zeilo ah khan kan ti piak law ṭhen thum in kan ṭhen i a pakhatnak ah cakhenh timi nan hmuh lai. Cakhenh pasarih timi kan nan hmuh lai. A pahnih a pahnihnak ah muko pasarih timi kan nan hmuh lai. A pathumnak ah kanto pasarih timi kan nan hmuh lai. Cakhenh, muko, kanto, pasarih lawngte kha vialte kha an dihlak in Pathian thinhunnak langhternak lawngte an si. Asiahcun cakhenh pasarih timi ah hin zei bantuk Pathian thinhunnak dah a langhter tiah cun cakhenh pasarih timi hi biathlam a ngan paruk in pariat karlak ah khin kan hmuh i cu cakhenh pasarih ahcun a langhtermi cu hi vawlei ah hin raltuknak lawngte a khat lai ti. Cucu Pathian thinhunnak si. Vawlei ah in raltuknak lawngte a khat lai e tiah a ti. Cucu kum sarih harsatnak i a tlung te dingmi Pathian thinhunnak cakhenh pakhatnak si cu. Raltuknak in a khat lai. Cu kum sarih harsatnak i raltuknak i vawlei dihlak a khat dingmi a si ruangah cun atu hi kan vawleipi hi raltuk leilei ah kan i mer thluahmah. Kan i mer thluahmah hihi Pathian nih nazi ai mer bantukin a mermi a si caah minung nih daihnak ser ah kan i zuam len lai nain daihnak hi kan ser kho ti lai lo. Duhsah tein a zual chin thluahmah lai. A zual chin thluahmah lai. Ral a zual chin thluahmah lai i kum sarih harsatnak kan phanh tikah cun vawleipi hi a dihlak in ralzaam lawngte kan si lai. Atu bantuk i ral ṭih lawngte kan si te lai. Cucu Baibal nih fiang tein a chimmi si. Biathlam a ngan paruk le pariat karlak khi rel law cakhenh timi tangah khin raltuknak vawlei kum sarih harsatnak vawlei raltuknak in a khah lainak kong kha fiang tein Baibal nih a chim. Cu lei ah cun atu kan vawlei hi aa mer thluahmah cang. Aa mer thluahmah cang. I a pahnihnak ah mangṭam, mangṭam, vawleicung khuazakip ah mangṭam in a khat lai i cucu Pathian thinhunnak a pahnihnak cakhenh, cakhenh pahnihnak ah a si. Cakhenh chungah ai telmi mangṭam timi hi vawlei tuanbia kan zoh tikah ral thawh ruang peng ah mangṭam hi a tlung. Ral a thawh paoh ah mangṭam nih a zulh. Zei ruangah? Ral a thawh tikah cun rian kan ṭuan kho ti lo. Lo kan tuah kho ti lo, lo kan zoh kho ti lo i mangṭam nih a zulh colh peng. Atu lio kan vawlei ah hin mangṭam a tlunnak rawl ei awk tidin awk ngei lo i minung a vaivuanmi ai ṭekdarmi an tam ning hi khuaruahhar si. UN tangah ummi World Food Program timi vawleicung pumpi rawl a kan petu UN lei rawl lei department nih an chim ning ahcun vawleicung ah ral ruang i Mangṭam a tuarmi, rawl ei awk ngei lo, rawl pek haumi an tam tuk caah UN nih eidin kan pe cawk ti hna lo ee. Rawl an pe cawk ti hna lo. Atu Gaza le bang ahcun Israel he aa domi Gaza hmun le bang ahcun rawl ei awk ngei bak loin atu hi a thi cuahmahmi minung tampi an um cang. Nizan ah UK, France pawl democracy ram ngan kan timi tampi nih Israel warning an vun pek. Gaza minung pawl rawl ei awk an sin i phatter nak inn innka na kan on piak lo ahcun na cungah fak piin dantatnak kan tuah lai e tiah an ti. Israel nih khan Gaza minung pawl kha rawl ei awk ngei loin a kham hna. Rawl an pek hna ahcun kan ral pawl Hamas kut ah phan sual lai ti a phan ruangah an rawl kha a phih piak dih hna. Rawl petu nih cun um ko natein rawl kha Gaza mipi sinah a phan kho lo. Cucaah cun Gaza minung thong tam tuk atu hi rawl loin an um ti si. Vawleicung ram tampi ah rawl ei awk ngei loin mangṭam a ing cuahmahmi tam tuk an um cang. Hihi vawlei minung cu an i zuam ko lai nain an thleng kho hlei lai lo. A kai chin, a kai chin, a kai chin lai i thianglawr a vung dih i kum sarih harsatnak chungah cun vawleicung hi rawl ei awk harsa lawng tein kan um dih te lai. Ei awk um te lai lo vawlei ah hin. Rawl a har taktak te lai. Mangṭam in kan vawleipi hi kum sarih harsatnak chungah cun a khat te lai. Cun a pathumnak ah zeidah si ti cun Martha thihnak tiah ti. Martha thihnak kha kum sarih harsatnak chungah hin a hleice tein zumtu hna lakah hin a tam taktak lai. Nihin ah hin Martha thihnak cu um pah ve natein chim awk tlak lo. Natein kum sarih harsatnak chungah cun Antichrist timi kum sarih harsatnak chung i Bawipa siangpahrang pa nih khan keimah lawnglawng nan ka biak lai, Pathian dang hohmanh nan bia ti lai lo timi nawlbia a chuah lai caah kha kum sarih harsatnak hnu i thianglawng hmanh ah kaa tel khawh ti lo ti i teimak in Pathian aa tlaihmi minung paohpaoh kha Martha an ing lai. Israel mi hna pawl zong kha an zumhnak ruangah minung tampi thahnak an tuar lai i khika kum sarih harsatnak chungah cun Khrihfa ka si, Jesuh Khrih zummi ka si timi chim hi thihnak a si cang lai. Martha thihnak a si cang lai. Satan le a party Antichrist kut in zumtu vialte thah khawhmi paohpaoh Martha in thih dih ding a si cang. Cucaah kum si harsatnak chungah hin zumtu um khawh a si ti lo, zumtu khi hnangam tein um khawh a si ti lo, nuam tein Pathian thangṭhat khawh zong si ti lo. Zeitik dah an ka thah lai? Zeitik dah an ka thah lai? Ti i phannak lawng tein Khrihfa le Jesuh Khrih zumh a duhmi paohpaoh khahnak caan a si lai. Cu caan cu a ra cuahmah. Cakhenh tiah a ti i Biathlam a ngan paruk in pariat karlak ah khin fiang tein kan hmuh khawhmi si. A pahnihnak ah a phu hnihnak hi nguko phu tiah a ti i kan pahram nih a rak kan tuahpiak ko khi. Biathlam a ngan pariat caang hnihnak in 11 caang 19nak karlak kan rel ahcun muko pasarih timi nan hmuh lai i cu muko pasarih ahcun Pathian thinhunnak kha zeitindah a langh, a langh ve tiah cun vawleipi hi a linsa tuk i khi mei kan duah sual ruang i a kangh khi si loin ni a linh tuk ruang bak ah hin vawleipi hi a kang lai e ti. Inn te hna hi ni linh tuk ruang ah an kang lai ti. Hmunhma hna hi ni a linh tuk ruangah hin put tiah an kang lai ti. Cu tluk bak cun kum sarih harsatnak chungah cun Pathian thinhunnak ruangah vawleipi hi a lin lai, a a sa lai tiah a ti. Mahi kan Pathian thinhunnak hi a mak tukmi cu atu tabawa i dawh a hman cu kan Pathian nih nika hna a hman a hman ko cu kan Pathian thinhunnak langhternak ding caah hin Thiang Thlarau pi khi zukzek tiah rak ran a hau lo. Nika thlapa thlichia tilet hna hmangin kan Pathian nih vawlei ah a thinhunnak langhter tawn cu. Atu kum sarih harsatnak chung i muko pasarih timi tangah Pathian thinhunnak a lang dingmi vawlei litnak, vawlei te hna lin tuk ruang i kanghnak tiang a chuak dingmi hi atu kan vawlei ah hin a chuak thluahmah cang. A hram ai thok thluahmah cang. Foundation ai chiah thluahmah cang. Atu kan hnu kum ah khan American ram nih Vawlei hramthawk ka in kan tonmi meikangh vialte lakah a ngan cemmi le a fak cemmi meikanghnak kan tong e tiah an ti. Hollywood tiah kan timi American ram lawng si loin vawleicung pumpi mintimi minta minthang pawl vialte an umnak California State Hollywood hmun hrawngpi cu a kaang dih cikcek. A kaang dih cikcek. Billion in tam tuk kan sung ee tiah an ti. An rum tuk, an ṭhawng tuk, vanlawng tam tuk an ngei, mei mei hmihnak motor tam tuk an ngei nain an mit kho bak lo. An mit kho bak lo. Kaang thluahmah. Kan hnulei zarh ah Israel ram nih Jerusalem khuapi pawng kiang mei a kaang ciammam i A luan ciami kum zeimawzat chungah Israel miphun nih kan tonmi meikanghnak vialte lakah a fak cem ee tiah an ti. Meikang thluahmah, meikang thluahmah. Zei ruang ah dah a kangh ti hmanh khi hngalh awk huaha khin a um kho lo. Micheu nih an chimnak ahcun thing le thing hna aa hnornak ah khin a linh tuk ruangah khin meikang a chuak ee tiah an ti. Cu tluk tiang i a linh tuk ruang i amah duh in meikang a chuahnak kan vawlei hmun tampi ah an um cang tu ah hin. Kum sarih harsatnak chungah cun vawlei hmun cheukhat lawng si lo, vawlei a dihlak in hin a linh tuk ruang i amah tein a kangmi dirhmun ah kan um dih lai. AC te hna zong hi kum sarih harsatnak chungah kan hmang kho lai lo. A linh tuk lai caah AC kan onmi seh pawl zong khi an ti dih lai. Cu tluk bak cun kum sarih harsatnak chung hi a lin a sa. Zeitluk in dah mei a vun rat lo i AC hna ai vun i off dih, fan hna kan vun on khawh lo hmanh ah kan si a vang. A har bak khi kan si a vang. Kha he khan cun kum sarih harsatnak chung i vawlei pumpi a linh lai ning kha cu tahchunh awk a ṭha lo. Atu cu a linh zongah khan tikik te tal kan va i tei i tlawmpal te tal kan dai. Kum sarih harsatnak chungah cun muko tangah a dang a chim rihmi cu tiva vialte zong kha an linh tuk ah hin an reu dih lai i Euphrates tivapi tiang kha a reu lai i tiah a ti cu. Cu tluk bak cun a linh caah khan ti zong kha an sa dih lai. Ka khua lin tuk ka celh lo i tiva toih ta tuah ning na ti ti na va toih ah khan a sa chinchin lai. Tisa i toih bantuk si lai. Sivang taktak khi si lai. Daihnak hmuh awk um lai lo. Kan taksa te a hun kan daihtertu, kan taksa te tlawmpal te daihnak a hun petu tikik te zong hi kum sarih harsatnak cungah hmuh awk um ti lo. A linh tuk caah electric mei kan timi pawl vialte zong hi an ti an rawk dih i minung nih hman cu chim lo kan caah ṭihnung le ral lawng te an i chuah dih. Cu tluk cun kum sarih harsatnak chung hi a lin lai ti kha muko pasarih timi tangah khan fiang tein a chim. Cun ruahpi cu tluk bak cun a lin nain ruahpi a vun sur hnih khat caan te asiloah ruahpi zong sur huaha loin khin rial ngan pipi hna khi but but ka kip ah an tla lai i thlai kho cinnak zong ṭha loin cu tluk cun rial ngan pipi tlaknak tiang a um lawng si loin A ti rihmi cu rilipi hi thisen ah aa cang lai ee ti. Hika hin cun rilipi kha thisen ah aa cang lai ti lawng ah a ti rih. Rilipi lawng si rih mu ka hin cun. Rilipi kha thisen ah aa cang lai i tlang ngan pipi kha an puak lai ee. Tlang ngan pipi kha an puak hna lai ee tiah a ti. Mah tlang ngan pipi puak timi hi meitlang puah bantuk phun khi si i a linh tuk ruangah a cangmi lawngte kha an si. Li aa hnin lai, tlang an puak lai, meitlang an puak lai tinak si cu. Cu pawl vialte cu kum sarih harsatnak chungah cun atu i cuka ram ah cun li aa hnin, cuka ram ah cun meitlang a puak kan ti tawnmi kha kanmah kiang tete an cang dih lai. Kanmah kiang te an cang dih lai. Ṭihnung taktak khi si lai cun van arfi hna kha an tla lai i tiah a ti. Nika le thlapa hna kha an mui dup lai i tiah a ti i a sullam cu khua caan vialte kha ningcang loin an um dih lai tinak a si. Khua caan vialte kha a rawk dih lai. An linh ning, mei a um lo a muih ning, rilipi tiang thisen ah an i cang i vawlei vialte kha mangṭam raltuknak thawng lawng tein a khat hoi fawn. Cucu kum sarih harsatnak cakhenh le muko timi pasarih hna tang i Pathian thinhunnak a langmi a si. A donghnak i kanto timi kha kanto timi ah khan mah biathlam a ngan hlei nga in hlei sarih hleiruknak karlak hleisarih hleiriatnak karlak ah khan a chim i zawtnak le hmachia a tlung lai ti tivate zong atu cu an reu dih lai i thisen ah an i cang dih lai i ti rili lawng si ti lo tivate te te zong kha thisen ah an i cang dih cikcek lai i vawlei kha a li tuk hoi fawn lai. Tivate vialte le tihram vialte kha thisen bantukin an chuah dih lai caah minung caah ti thiangmi din awk zong um fawn hui lai lo ee. Cucaah cun hi kum sarih harsatnak chung i cakhenh, muko, kanto timi Pathian thinhunnak tangah a cang dingmi hi kum sarih harsatnak tiang a ummi vawlei minung hna caah zeitluk in dah a har lai ti kha na mitthlam in hei suan hei cuan hei. A har taktak hi si. A lin tuk daihtertu thil pakhat hmanh an um lo. Rawl ei awk a um hoi lo. Raltuknak lawng te a si hoi. Rilipi le tivate tiang in an reu dih hoi. Mei a um ti lo caah khua a mui peng hoi. Cuka hmun ah cun Antichrist le a party pawl nih khan thah dingin Khrihfa le zumtu pawl lebang cu an dumdawi peng hoi fawn hna. Cu vialte cu kan Pathian thinhunnak a langhnak si. Zei ruangah dah cu tluk luammam in a fakmi a thinhunnak cu kan Pathian nih a langhter tiah cun a kan dawt tuk i vel a kan ngeih tuk i a Fapa Jesuh Khrih nunnak tiang a kan pek len zongah zeihmanh ah a rak rel lo i hramhram in Pathian a rak hlawtu minung hna kan cung i a thinhunnak sau tuk a rak i summi le aa khonmi vialte kha a za cang a ti i kum sarih harsatnak chungah hin minung cungah a rak tlaktermi khi si. Pathian nih a thinhunnak kha a thlah cang. Sual cung i a thinhannak vialte kha a langhter caan, sual dan a tat caan a si caah cu tluk luammam in a harnak kha a si ti kha hika zawn ah hin hun langhter ka duh. Cun zei ruang ah dah kum sarih harnak hi a har tuk hoi tiah cun Antichrist timi pa nih hin full bak in uknak a tlaih caah a har tuk. Biathlam ah 13 ahcun miphun kip, holh phun kip cungah nawlngeihnak kha pek a si ee tiah a ti. Cun a hme hlei nganak ahcun Antichrist a bia lomi paoh cu thah an si lai. Biathlam ah kan 14 a hme pakuan pahra ahcun Antichrist a biami paoh cu an pum cungah hmelchunhnak tuahpiak an si lai. Biathlam ah 13 17 in 18 18 ahcun Antichrist pekmi hmelchunhnak a ngeimi lawng nih thil cawk khawh le thil zuar khawh a si lai. Makha Antichrist pennak cu si ko. Min Aung Hlaing pennak nakin a chia hru deuhmi dictator, anashin, amah nawl loin zeihmanh tuah khawh lomi, Amah min thutnak tel loin ahohmanh nih rawl zong cawk khawh lo, fang zong cawk khawh lo, chiti zong cawk khawh lo, thil zong zuar khawh lo timi nawl a chuahtu uknak chiahru taktak Anashin amah duhning lawngin minung a ukmi Antichrist nih full bakin uknak a tlaih lai i cu pa uknak tangah cun duh zong duh lo zongah um a hauh lai caah kum sarih harsatnak cu zapi nih um khawh dingmi si lai lo. A har taktak lai. Min Aung Hlaing tang ah uk um Min Aung Hlaing uknak tang i um hmanh kan celh lo i Delhi ah kan rak zaam dih si lo mu. Min Aung Hlaing hi cu Antichrist kum sarih harsatnak chung i uknak tlaitu pa he tahchunh cun a ṭha tuk, a ṭha tuk rih. A ṭha tuk rih. Cucaah cun Min Aung Hlaing uknak hmanh a celh lo i a zammi kannih pawl caah cun kum sarih harsatnak chung i Antichrist uknak tang um cu a celh in kan celh ding khi a si hrimhrim lo. Minung nih celh ding khi a si lo, uknak chiahru tuk a si ti kha hika hin vun langhter chih. Cucaah cun kum sarih harnak hi a har taktak khi si. Cun mah kum sarih harsatnak chung i chung i a ummi minung hna pawl nih hin chawleh chawhrawlnak ai ti bantuk zeihmanh kha tuah kan duh si si ahcun Antichrist i hmelchunhnak pekmi kha a hau. Cu hmelchunhnak a ngeimi paohpaoh cu Antichrist ta kan si tinak kha si hoi. Le Khrihfa mi hna nih khan Jesuh Khrih zumh kan duh zongah khan mah zi Antichrist hmelchunhnak kha kan ngeih lo ah khan cun rawl ei awk ngei ding kha kan si lo, tidin awk ngei ding kha kan si lo i minung pei kan si ve cu zeitindah ei le din lo cun kan celh lai kan ti lai i Antichrist hmelchunhnak kha kan i tuahter lai i khati khan eidinnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah hmelchunhnak te kan i chunh lai. Nain hmelchunhnak kan i chunh cang hnu kha cu Jesuh Khrih ta kan si kho ti lo. Antichrist ta kha kan si cang. Cu nih zeidah a langhter tiah cun kum sarih harsatnak chungah hin Jesuh Khrih zumh ṭhan le i hrin ṭhan ṭhan timi cu a har taktak cangmi ka si ti hi chim ka duhmi si. A har lawlaw. A har taktak. Atu i velngeihnak caan chung i kan za a lon bantuk phun hin a si ti lo. A har tuk cang. Kum sarih harsatnak chungah ka hrin ṭhan te ko lai timi kha i ruahchan awk kha zapi ca in a ṭha ti lo. Voikhat rawl ulh hmanh a zuam lomi, a ngamh lomi nih cun zeitindah Antichrist hmelchunhnak tal lo i thil zong zuar khawh lo, thil zong cawk khawh lo ahcun kan dihlak in pei zan khat ah kan i let dih ko lai cu. Cucaah cun kum sarih harsatnak ah ka hrin ṭhan te ko lai, tu thianglawr kaa tel lo zongah poi lo ti phunphai ruahnak nan ngeih sual ahcun nan palh. Kha bantuk kha lung ah kan seihkhuzin zong a um hlah seh, a har taktak ti kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. A har tuk khunnak khunnak a donghnak cu Antichrist lawng pakhat an biak lai timi nawlbia Antichrist nih a chuahmi kha si. Amah lawng pakhat biak ding ti a si caah khan amah a bia lomi Khrih biak ai timmi, Pathian biak ai timmi paohpaoh kha cu Antichrist ral kan si i thah dingmi cazin ah automatic in kan i tel colh. Cucaah cun kum sarih harsatnak hi cu khuacimui taktak hi si. A eidin lei zong in siseh, a khuasak tintuknak le a khua ti a khua caan zong in siseh, thawngpang chia le ṭih awk tam zong in siseh, Pathian zumhnak kong zongah siseh, kum sarih harsatnak hi cu khuacimui taktak hi si tiah hika hin vun langhter ka duhmi si. Cucu kan Pathian nih amah a zum duh lomi hna le hramhram in amah a hlawtu hna Khrih thawngṭha chim len zong i a cohlang duh lo tu hna pawl cung i a thinhunnak a langhternak si. Dan a tat hnanak si. Cuka ahcun hote dah um lai, a kal lai tiah cun thianglawr i aa tel lomi paohpaoh kha duh zong duh lo zongah kal a si lai. Kum sarih harsatnak chungah hin Antichrist uknak tang zongah um loin kannih cu kanmah khua tein kan um ko lai ti a ngah lai lo. Kannih cu Antichrist uknak tang um kan duh lo i kanmah tein khua kan sa ko lai ti kha a ngah lo. Dihlak in si. Cucaah cun kum sarih harsatnak ah hin. vawlei pumpi kan i tel dih lai. Vawlei pumpi ah aa tel dih lai. Thianglawr i aa tel lomi minung paohpaoh kha nan dihlak in kum sarih harsatnak chungah cun nan lut lai i atu nai i kan chimmi Pathian thinhunnak dot thum cakhenh tangah ummi, muko tangah ummi le kanto tangah ummi Pathian thinhunnak vialte kha nan in dih a hau lai. A har tuk i an celh lo tuk ah hin zei dirhmun tiang dah an phan tiah cun kha biathlam a donghnak ah zei dirhmun tiang dah an phan tiah cun Thi thi lawlaw ko u si law, zaangfahnak tein kan that lawlaw ko law, thi lawlaw ko u si law, tlang hna rak kan cimh u law, tiah thi kha khi Pathian sinah request an tuah. Hi Pathian thinhunnak a ngan tukmi zeitindah kan in khawh lai, kan tuar khawh lai? Tlang hna rak kan nenh ko sawh u. Thi lawlaw sih tiah an ti. Asinain an thi kho fawn lo. Cu tluk bak cun ṭih a nungmi Pathian thinhunnak tangah khan thianglawr ah aa tel lomi kum si harsatnak chung i a ummi minung vialte cu an um cang caah khan Jesuh Khrih nih bia pakhat a cah hna i a timi cu Luka thawngṭha dal 20 le dal khat caang 30 le caang ruknak a timi hna cu cu a rak ra cuahmahmi Pathian thinhunnak harnak lawng tein a khatmi caan chungin Pathian nih luat awk tlak i aan rel ve nakhnga thla va cam u law. Cu caan chungin nan luat khawh nakhnga Pathian kha zaangfah nawl u law thla cam u law tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ti. A rel tein ka rak rel ta hmanh la mu. Luka thawngṭha a ngan 21 a hme 36 nak tein kan ka vun rel lai. Kha A hme 36 nak rel lai. Hi a tlung hnga dingmi thil vialte hi him tein chuak lakin nan tan khawh nakhnga thazaang nan ngeih nakhnga le mi fapa hmaiah nan dir khawh nakhnga ralring tein um u law thla cam zungzal ko u. Kum sarih harnak chung i nan tlak sual nakhnga lo, cu chungin nan luat khawh nakhnga ding caah khan Pathian sinah thla cam zungzal ko u law tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a kan cahmi a si. Le hika zawn ah hin Rom ah ngan paruk a hme 11nak kan rel tikah zeitin dah ti tiah cun kha nannih cu a ti sualnak ah kan thi cang i Khrih ah kan nung tiah i ruah u law i ruah u law tiah a ti. Makhaka Luka 21 36 le Roma ngan paruk a nge 11nak i a chimmi kha hitin tahchunhnak in compare nak in kan vun tuah hna a si si ahcun Luka 21 ah kum sarih harsatnak chung i a luatmi ah rel nan si ve nakhnga ding caah thla cam u law a ti. Roma ngan paruk a nge 11 ah nannih cu Khrih ah kan nung cang tiah i rel u law tiah a ti ve. Mah pahnih karlak ah khan khamhnak cu a um. Jesuh Khrih ah kan nung cang tiah aa relmi paohpaoh, aa ruatmi paohpaoh cu kum sarih harsatnak chung i a luatmi ah rel piak kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih thisen thawngin ka thiang cang. Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam cang tiah aa ruatmi, amah le mah aa ruatmi aa relmi paohpaoh cu Pathian nih kum sarih harsatnak i a luatmi ah a kan rel ve ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun tuzan ah hin cu kum sarih harsatnak chung i a luatmi bak ka si ko cang timi chim ngamnak ralṭhatnak hi nang na ngei ve cang maw ti hal kan duh. Thessalonian cakuat a ngan pahnih a hme pathumnak ah cun ahohmanh i hlenter hna hlah u law ni donghnak a rak phanh ding kong ah hin ahohmanh i hlenter hna hlah u law tiah warning a kan pek. Na hawinu na hawipa lakah a kum sarih harsatnak cu a tlun zong tlung taktak la lo cu an hei chim sawh i si ko cu ti phun i a chimmi an um sual ahcun i hlenter hna hlah, zum hna hlah. Na hawinu chimmi kha maw a tling deuh lai Pathian chimmi? Na hawinu bia maw na zumh deuh lai Pathian bia? Pathian nih van le vawlei a rawk lai asinain ka bia cu dehkhat zong a rawk lai lo tiah fiang tein a chim i atu ah Daniel nih a rak chimmi hmanh kha a kum an ni le a caan a ṭih cia bak in a tling dih cang va si kaw kum sarih harsatnak chung i kan Pathian nih fiang tuk in biathlam cauk vialte ah a chimmi hi a tling lai lo tiah na ti sual, na ruah sual si si ahcun Satan nih aan hlen. Satan nih aan hlen. An tling hrimhrim lai, an cang hrimhrim lai. Cucaah a cang lai lo, zei si hraw lai lo ti kha kan luatnak a si lai lo. Cu kum sarih harsatnak i kan luat khawhnak hnga ding caah lam pakhat te lawng um i cucu hrin ṭhannak si. Atu bak ah naa hrin ṭhan ahcun kum sarih harsatnak a phanh hlan deuh vok te i amah zumtu hna pawl, amah nupi, Jesuh Khrih a ngeimi, Khrih thlarau ngeimi vialte hna khamh dingah thiang a lor tikah khan nang zong naa tel ve lai i cu thiang lor i telnak thawng lawnglawng cun kum sarih harsatnak hi luat khawh a si. Lamdang pakhat hmanh um lo. Lamdang pakhat hmanh um lo. Cucaah tuzan ah hin nang kum sarih harsatnak chungah i tel bak lo dingin luat bak dingin hnangamnak cu na ngei cang maw? Khamhnak cu na co taktak cang maw? Ti hi a thar in i check ṭhan hna usih ti ka duh. Thaizan ah hin thianglawr hnu velngeihnak caan a dih hnu ah hin zeitindah khamhnak hi co a si? Velngeihnak caan a dih hnu khamhnak umtu ning hi zeitindah a si timi kan cawng lai i cu ahcun Thianglawr i aa tel lomi hna caah khamhnak co khawh a si ve nak te kha tampi nan theih lai i nan ngamh le ngamh lo kha nanmah nih biachahnak nan tuah te lai. Nan ngamh le ngamh lo nanmah nih biachahnak nan tuah te lai. Thaizan ah hin velngeihnak caan a dih hnu i khamhnak timi tlangtar in cawnpiaknak kan nei ṭhan lai. Cucaah cun a tlangkawmnak ah tuzan ah chim ka duhmi cu hi kum sarih harsatnak hnu i khamhnak co kha cu i tim hrimhrim hlah. A co zong na co kho lai lo. Ṭih a nung tuk, a har tuk ti cang kha. Atu velngeihnak innka i khar hlan velngeihnak innka i on lio te ah hin na chungkhar khar dihlak te he khamhnak rak co ve law thiang lor ah naa tel lai i tuzan ah kan chimmi kum sarih harsatnak kha hmachon na hau lai lo. Kum sarih harnak in kan luat khawhnak hnga ding lam pakhat te ummi cucu atu bak ah i hrin ṭhan hi si. Tuzan ah nang na hrin ṭhan cang maw timi biahalnak in ka donghter. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.